Hello everyone, it's Alon. Today, after I show you my grocery shopping and cooking, I want to share a hash story from my past while eating. Please watch until the very end. Grocery shopping at my usual supermarket. Prices for almost everything have gone up lately, which makes me want to sigh. I put items in my basket while keeping a strict eye on my budget. But when I see my son's favorite snacks, I can't help but buy them. No matter how much I try to save, I can never resist his smile. This is my small, everyday happiness. Shiso seaweed natto. It looks delicious, so I'll treat us to it. I also want to buy some fish. But everything is so expensive. This little tails is half price, so I'll buy it for our main dish. Now that I have all the ingredients, I'm back home and ready to cook. First, I'm cooking highly nutritious germinated brown rice. Can you guess what I am making today? My son has an extracurricular activity today, so he needs to bring a bento, lunchbox. I make bentos for him twice a week.
I always struggle to decide what to make, but I always try my absolute best to make something healthy and well balanced.
I was making Sanshoku-don, a 3-color rice bowl, with stir-fried minced chicken breast, scrambled egg, and fresh lettuce, making of the 3 colors. I just hope this will make him happy. Next, I'll pack the real tail and the rest of the side dishes. For the miso soup with daikon radish, carrots, potatoes, and seaweed, I put it in a thermal flask so he can eat it while it's still warm. All done. My son just came home. I handed him his bento, and now I'm eating alone at home. Iただきます。ちょっとご飯を食べながら今の現状をお伝えしようかなと思うんですけど、食べながらですいません。皆様の国はどうですか？結構日本、天気が晴れたり、雨が降ったりとちょっと不安定なのが多い感じで。ですね。すごい今、昔のことをちょっと思い出すんですけど、息子がやっぱ生まれたての時とか、乳幼児って本当に動きが予測つかないですし、本当にもう私がいないと、本当大変なことになっちゃう。すごいエピソードがあって、ちょっと働かなきゃいけないんで、その当時、そうですね、まだ全然フルタイムで働いておりまして、子供を預けて仕事に行かなきゃいけないんですけど、あの、私が住んでたところの周りでは、なかなか入れなくて、待機児童問題とかって日本でも結構問題になったんですけれども、全然入れなくて、で、優先的に入れるシステムがあるんですね、一応。ポイントがありまして、一人親の人はポイント、その両親揃ってる世帯よりかは、ポイントもらえますし、あと、自分のですね、親が遠方に住んでいる
これも、ポイントが、近い方よりかは多くもらえるですね。で、もう私の場合は本当にもう生まれたての子供を、夫は亡くなってて、両親は遠くて、一人親なので、一番マックス、高いポイントではあったんですけれども、空きがないので、入れる枠がなくて、なので、3駅離れた、あの、場所、その最寄り駅から3駅離れた場所にある保育園に、毎朝、息子を預けに行ってたんですね。で、天気がいい時は、自転車で行ってたんですけれども、天気がいい時は、全然、ちょっとした朝の散歩みたいな感じでよかったんですけれども、土砂降りの時がすごく大変で、うん、もうめちゃめちゃ大変だったんですけど、ま息子は絶対濡らしたら風邪ひいちゃいますし、守んなきゃっていうので、もうバーっと、自転車ごと覆えるカッパがあるんですけれども、それで覆って。でも自分はもうびっちょびちょで、足元まではやっぱりなかなか守れないので、もうびしょびしょになりながら、雨風吹く中行っておりました。はい。すごく大変だったんですけれども、まあやるしかない、もう一人で育てるしかない、もう頑張るしかないっていう、そういう状況だったので、はい、もうがむしゃらでした。で、そうですね、やっぱり子供もちょっと風邪ひいたりとかして、仕事中に電話がかかってきてっていうのもあったので、そうですね、同僚の方にはかなり迷惑をかけたりはしたんですけれども、幸いにも、いい同僚の方たちだったので、裏ではいろいろ苦情は、なんかクレームというか、あったとは思うんですけど、なんとか、はい、生き抜いてこれました。はい。ですね。なので、あの頃を思うと、今、自分がこういう、仕事を探すっていうことは、え、全然苦にならないというか、そうですね。大変ではあるんですけども、傷つくこともいっぱいあったんですけれども、あの、もうやるしかないんで、はい、頑張ってます。はい。はい。では続きご飯食べたいと思います。ありがとうございます。Thank you always for your support. We will continue to do our best, just the two of us. If this video touched your heart even a little, please like and subscribe. I look forward to your thoughts in the comments. See you in the next video.